Dyn ni'n blaenoriaethu ein grant ni yn bennaf i wneud gyda lles ein plant ni. Mae'r plant sydd angen cymorth yn cael cymorth fe'n mewn sawl ffordd gwahanol mwyn cyrraedd eu gofynion, eu emosiynau a'i gofynion lles nhw. O ganlyniad i hwnna, dyn ni yn cyflogi therapydd cerdd, therapydd chwarae, a mae gennym ni un aelod o staff sydd yn gwneud elsa mwy neu lai llawn amser. Ar ben hynny, mae gennym ni dosbarth maith, felly dy ddim mor hawdd a torio lawr i un elfen o'r gwariant, ond os oes rhaid dewis un peth, bys ni'n yn dweud yn glir iawn yn hysgol ni bod lles y plant a'i sgiliau emosiynol yn dod yn gyntaf. Os ni'n mynd cwrdd â'i gofynion llesol a'i gofynion emosiynol, mae'n mynd i fod yn amosib iddyn nhw dangos ymddygiadau da yn yr ysgol, byddwn nhw ddim yn gallu gwneud cynnydd gyda'i llythrennedd, boed yn Gymraeg neu Saesneg, na'r rhifedd heb bod ei sgiliau lles yn y lle iawn. Mae hefyd yn galluogi ni yn mis Medi i ryddhau ein staff meithrin a derbyn. Mae nhw'n mynd ar ymweliadau catre, a mae hwnna'n bwysig iawn oherwydd y gair pwysig yn ein hysgol ni ydy perthynas. Mae'n rhywbeth sy'n deillio o'r dull adferol dyn ni'n neud yma yn Nant Ceiriau. O ran y adborth dyn ni'n cael gan ein rhieni ni, os ni ddechrau gyda rhieni meithrin derbyn, maen nhw wrth i bodd yn cael staff yn dod i'r cartre i cwrdd â nhw, y cwrdd â'u plant cyn bod nhw'n dechrau yn yr ysgol. Mae hwnna yn creu perthynas yn syth, a dyna'r adborth dyn ni'n cael gan y rhieni. Mae'r gair perthynas yn gair sydd yn holl bwysig i ni fel ysgol. Yr adborth gaethon ni o'r profiad yna yn un bositif dros ben. Gyda Miss Wilson, lle gallwn ni ddechrau, mae hi yn rhan anatod o'n hysgol ni. Mae Miss Wilson wedi sefydlu perthynas dda, nid yn unig gyda'r disgyblion yma yn Nant Ceiriau, ond gyda'i rhieni nhw. Mae hi hefyd yn cydlynu ein siop cymunedol, a mae hi'n adnabod y teuluoedd mwyaf bregus ac yn gallu gysylltu nhw mewn ffordd sensitif mwyn sicrhau bod dim un teulu yn colli allan. Mae hefyd yn sicrhau cronfa o ddillad ysgol ail law i sicrhau bod pob plentyn gyda gwisg ysgol a bod yr ymdeimlad o berthyn yn bodoli wedyn yn ein hysgol ni, a mae Miss Wilson yn arwain ar hwnna hefyd. Y cam nesaf gyda ni, mae gen ni weledigaeth clir iawn o'r dyfodol, ond dyn ni wedi derbyn darn o dir drws nesaf i'r ysgol. Mae hwnna wedi cael ei addasu'n llwyr trwy ddefnyddio y gwasanaeth brawf, a maen nhw yma pob dydd Iau yn clirio'r safle ac yn sicrhau bod y safle'n ddiogel i ni. Be ni'n darganfod, enwedig ers Covid, ydy bod plant fwy yn fwy ddim eisiau dysgu o fewn 4 wal, maen nhw eisiau dysgu yn yr awyr agored. A felly mae'r darn o dir yna yn holl bwysig. Felly ein bod wedi cyflawni lawer dros y blynyddoedd diwetha, mae gennym ni nifer o gynlluniau a weledigaeth ar gyfer y dyfodol.